ত্রিপুরা রাজ্যে চাকমা সামাজিক পরিষদের উদ্যোগে করবুক ভোলানাথ পাড়া এসবি স্কুল মাঠে অনুষ্ঠান হচ্ছে বৌদ্ধ জয়ন্তী। চাকমা সামাজিক পরিষদের প্রতিনিধি হিসাবে উপস্থিত ছিলেন দেবযান চাকমা, দর্শন চাকমা ও মতিলাল চাকমা। এদিনের অনুষ্ঠানে ব্যাপক সংখ্যক ভক্তরা পূজায় অংশ নেন। তাদের মূল অনুষ্ঠানটি হবে বৃহস্পতিবার। Somajor gom hamor dan dibatte. Jigun somajor onunnoto bhabe, mane tole pori agon sikkedi, tara se sikke gyanan bare dibe se danan dir, siyan amar somajor ekkan dan. Ortat mui mone goronge iyenor Buddho dhormor ekkan ongo. Jemon ami hi gocche, bibhinno store Harbari, Sagala, Suloani ba ami Rajya Porishod gothon gocche. Te ijen olode ami Bhogoban Buddho pottan jodi onusoron guri de oi, mui Harbarigunore homme, Adam Harbarigunore, tarar e dan guribar moha sujog. Jonosadharone hi san ikko Harbarittun? Harbarittun honne, mui honokkan abode bibode pole more Harbacche ene tar bolabol dibo. Hi bola?